Ami la aseita no sei la partisipa polítika Ministériu Edukasaun ne'ebé obriga ami profesór kontratadus tinan 2023 atu tuir teste iha tinan 2024, ho razaun hanesan tuirmai ne'e. Ida, ami la aseita no la partisipa teste, tanba antes ami hetan kontratu husi Ministériu Edukasaun liuhusi prosesu naruk ida. No ami konstitui rekizitus barak ne'ebé Ministériu Edukasaun estabelese, no ami preenxe rekizitus sira. Nune'e ami-nia lista publika iha Jornál Repúblika, nu'udar dokumentu ofisiál Estadu nian, nune'e ikusmai Ministériu Edukasaun kontrata ami nu'udar profesores kontratadus. Rua, ami la aseita no la partisipa teste ne'e, tanba loloos ne'e teste só bele realiza ba maluk sira ne'ebé seidauk tama iha sistema kuadru pesoál Ministériu Edukasaun nian. Enkuantu ami profesores kontratadu tinan 2023 tama ona iha sistema kuadru pesoál Ministériu Edukasaun nian, tanba ami iha ona ID SIGAP NET, númeru PMIS no númeru payroll. Ho ida-ne'e, la iha razaun atu ami tuir fali teste. Maibé ba ami só iha mak formasaun kontínua iha konteúdu kurrikulár sira ne'ebé INFORDEPE realiza kada períodu iha tinan 2024 ba oin. Tolu, ami la aseita no la partisipa teste tanba Dekretu-Lei númeru 31/2023, de 31 de maio, ne'ebé vinkula ami profesór kontratadu tinan 2023, tuir artigu 11.1 to'o pontu 5, kona-ba ingresu espesiál, no artigu 38.1, ne'ebé klaru no momoos kona-ba avaliasaun dezempeñu ba profesores kontratadu hotu-hotu. Nune'e husu ba Exelénsia na'in-rua atu labele dezvia konteúdu loloos husi dekretu-lei refere. Haat, ho razaun sira iha leten mak liuhusi enkontru Exelénsia Primeiru-Ministru nonu Governu Konstitusionál ho dirijentes Ministériu Edukasaun nian iha salaun enkontru Ministériu Edukasaun Vila Verde, ne'ebé iha enkontru refere Exelénsia Ministra auzente hela iha loron 29 fulan Novembru tinan 2023. Ho ida-ne'e, ami profesores kontratadu tinan 2023 lamenta tebetebes ministra nia desizaun, tanba Exelénsia Primeiru-Ministru nia orientasaun osan-mean kona-ba ami profesores kontratadu tinan 2023, Exelénsia Ministra Edukasaun la obedese no la kumpre. Maibé Exelénsia Ministra Edukasaun hola fali desizaun kontraditória, hodi denunsia ba públiku katak profesores kontratadu tinan 2023 ninia kontratadu termina iha loron 31 fulan Dezembru tinan 2023. No husu ba profesores kontratadu tinan 2023 atu labele hanorin tan alunu sira hahú fulan Janeiru tinan 2024. Maske nune'e, ami profesores kontratadu tinan 2023 mantein nafatin ho ami-nia pozisaun katak ami rejeita atu tuir teste no sei la partisipa iha kualkér forma teste, no ami sei eziste nu'udar profesores kontratadu iha Ministériu Edukasaun hodi hanorin timoroan sira iha eskola.